Y bueno, pues continuamos con otra buena carrera de esta tarde. Esto es lo que viene siendo el Cachorro de la cuadra del Campesino. Este ejemplar, pues que ha corrido aquí algunas veces. Un bonito ejemplar que no le gusta el poneador, así es de que se lo llevan sin poneador. Bueno, pues se lo llevan sin poneador también porque está entero el caballo y es medio locón ya cuando trae el poneador. Así es de que sin poneador se lo llevan hasta las puertas. Y el día de hoy, pues va jugando, pues casi es carrera de revancha porque va contra la Gata. La Gata ya le había ganado la otra vez, le sacó faja, a pesar de que tuvo varios errores. Este bonito ejemplar de la cuadra San Pedro le ganó la otra vez. Y bueno, pues el día de hoy van otra vez a 275 yardas. Y va en la puerta número 4. El jockey, pues es un jockey desconocido, no sabemos de dónde lo sacaron. Pero bueno, pues esta es la carrera que vamos a ver nosotros ahorita a continuación. La Gata debe darle faja al Cachorro, así es de que vamos a ver cómo van estos ejemplares el día de hoy. La carrera estaba pactada donde la Gata tenía que darle faja al Cachorro. Ahí andan dándole las vueltas de reconocimiento y pues la Gata ya está en las puertas esperando nada más que el contrincante entre. Y pues ya parece que ya está todo listo, preparado para que los contrincantes entren ahí. Ya está nada más esperando el portazo de arranque y miramos que se los dan. La Gata pues viene brincando como canguro al principio y bueno, pues el Cachorro aprovecha para tomar la delantera y va y se le mete enfrente. Y pues ya el otro jockey da por parar la Gata y pues aunque la quiera arriesgar ya es demasiado tarde y se la lleva el Cachorro con chorro. El Torino en pocos días vino a dar a Zacatecas, a un ranchito de Ramiro, muy cerquitas de Caleras, y en menos de 9 meses ya llevaba 10 carreras. Esa feria de San Marcos, Expo de Guadalajara,